Adik, selamat datang. Nama saya Ahmad Pungut. Ahmad Pungut. Nah, sawerannya yang bawah itu ya. Sawerannya yang bawah itu loh, bapaknya. Right, standing on the corner, dari sudut biru, ini adalah mana suaranya kelas IPS? Mana suaranya kelas IPA? Oke. Biru.